Belai kheno kutuk koktwma kasai phaikha, Gondatwisa amchaio sak baithangni bwsa khoroknwino cheli bai togwi bwtharwi khibikha. Bupha belai kheno uanama sincha, haiya khe ba kirima sincha. Bahai khe nijini bwsano ba bwtharwi mankha, tamo buphani jat. Tabuk belai khe kamini lukurok tei nukhungni borokrok kirima chai tongbaikha, tei kami lilangwi tongbaikha. Bahai khe nijini sak baithangni bwsano bwthar mankha, khoroksa ya khoroknwino. Koktwmani bisingtwi sai mankha, patima thai Gondatwisa sub division ni bisingo khopjak Ultachhora bisi Kanakata para. Bwsa okra bwrwi 13 bosor umorni chwrai, mung Richika Bro tei chwla bwsa hwnkhe bisi 4 umorni. Chwrairokno bahai khe bwtharwi mankha bupha. Paithago tamo sakha khwnai naidi chini mangpili. Ma gotona wngmi sagadi. Ale moha bo chule ma salai mo bukroi. Ale twi khau ye chomo ka khe se twi hosa tongjago. Miya saha miya khi saha twi khau sla ya huk tang tongme abo huk nahi lai di nuknai se. Emni nogo walaimo rol kwrwi na ble? Bung se tini hoha rok nung de tongha. Hoha kaya sni de nung ye phe phe ha phe phai jago. Hingke miya khiyo nung le kwrwi? Miya horo na? Miya horo nok kwrwi chwngmang se chulaio. Chwngma sa bwrwi chu tongo. Oh. Ni chwla khe? Ai chwla khe thwi thango. Thwiyo, parago? Ro parak thwi thango. Hingke obo buthalmu khe bai phai buthalmi? Gori gonta le samaya tok phaiya no. Tok phaiya. First year tuma hini sami? Bwsala no langta khe tei mi mangmi pen kutai kariya. Hinkhe naira di bini bwsak harpek se snuk ha. Bokhong to khe twi kunai hi bono harpek thung phe to khe ba skuk pai suni to na. Hi ang khe sa na koi. Ang arok phe se hi ang kang no gorna se phe hana koi aini bwsai khe. Aini bwsai no gorna se phe khe bwsayuk bo thwini ma bai kha pa. Gorna rok le ta se di kaham khe kau sungnai khe sung di. Ehe sungma ya ang arok phe se. Hinkhe ang yak bukhrai ha. Yak bukhrai khe baka khok bai bung rena thang khe baka o da pho tongo. Bol bangma tongo ska de. Abar khe kurmu pro sokhlai khe ang no bu phainai sa ha tak le. Hi ang khai thangmi. Bore khe buthai phale sama ya. Jaya. Rao no se tai de ha, tai tai de ha. Abo lang sama ya. Ang khai thangmong bo ni. Ni chwrai kai bwswk kha? Khorok tham kamo, bwrwi keha chwla keno. Hingke tabuk thwini khe tuma tuma? Chwla keha bwrwi keha. Rismeha khe chwrai, Risika khe bwrwi. Bwswk bwswk bosor rok kakha? Risika khe kumsom phathum. 13 bosor. 13 bosor. Abo chwla khe borsi 4 katwi ta, borsi 4 le kaya kho bo December sok phai khe kane ha borsi 4. Oh. Abo khe jotoni kusu na? Eke, trema ha hogra kai? Obo de? Bo khang khai pai thang ye. Khai rukni bungno khe phung tham phung bre, bo khe bung khe khai tham. Bini mung khe tma? Lal Pian Muya. Lal Pian Muya na? Bo khe bwswk bosor kakha? Bung khe borsi chai, borsi sku ka twi twi. Bo December tal sok pai khe mo borsi sku ka na. Agi ro bo de obo hai khe bulai? Bu ta phung khru o mara nai mayo. Bung bumong khru mumlam. Aing khru o pla tongo. Ang akhe bua khe khai khai thango. Khai yang khang bo borok de bodi khung pinai. Abo no si si khai khai thang. Ang no khai grao, khai grao. Ona koi. Bung bu khe kukruk kam le bung le buya. Phe ku so bunai. Hingke tobo nung le tma nai? Nini bwsai no tma khaina nai? Ale phasi se nai yo buno le. Bule thang tong phai phi kang no. Ale suna roi sa kangal sa ne gorib. Ale bol pho ma honai, mui pho ma lanai. Twi pho ma khauna ne twi kati phlong mo se twi khoma no wai twi poi buk twi tong kroi. Arumi. Bwsai ni mung le tma? MS Lal Sanama, ale buno la romwi thang le twi. MS? Phasi se MS Lal Sanama. MS Lal Soma, nini bwsai ni mung? Eh, nini bwsai ni mung. Oh.